Bawipa thangṭhat hi kan nun chungah a nuam bikmi kan i lawmhnak bik vawleicung nun chungah hin caan ṭha kan hmanmi cu amah kan thangṭhat caan a si caah nihin hi Bawipa nih caan ṭha a kan hmanter a sunglawi tuk ti kha vun chim ka duh i Bible cawnnak ah kan vun kal colh hna lai. Tu hi the hnu kum in kan vun caw he kum dengmang kan vun phan cang i kan vun lim kho deuh lo i tukum chungah cun lim khawh kan vun i zuam lai. Kan vun chimmi kha zeidah si ti si ahcun elder ti kha si pastor kong kha mi si nihin ah hin deacon Khrihfa upa deacon and their qualification timi kong kha tawi tein kan vun zoh ṭi ṭhan hna lai. Zeicahtiah Khrihfabu ah hin pastor i a rian Khrihfa upa i a rian te hna hi a rak biapi ngaingaimi a si caah cu kan rian te Pathian nih a kan pekmi Pathian bia ningin zeidah kan tuah awk a si, zei khi dah kan nih Bawipa nih a kan fialnak hmun a si ti theih hi Khrihfabu caah ngandamnak, Khrihfabu a damnak ca zongah a biapi tukmi a si caah khan tawi tein deacon and their qualification timi te kha kan vun zoh ṭi hna lai. Bible hi Genesis in Biathlam tiang holh pathum in an ṭialmi si. Holh phunthum in Bible cauk hi an ṭialmi a si i Biakam Hlun kan timi Genesis in Malakhi tiang khi Hebrew holh in an ṭialmi si. Cun Biakam Thar Matthai in Biathlam tiang hi Aramaic. Cun Bible ca hi thu in kau deuh in kan leh la lai study kan tuah lai tiah cun an ṭialnak hrampi a simi an holh hi kaltak awk a ṭha lo i cu an ṭialnak hrampi an hmanmi an holh an ca kha zoh ṭhan lengmang a hau. Cucaah cun atu zongah hin Bible cawnnak a si caah hi deacon timi hi kan Bible nih hin an rak ṭial tikah Greek nih an ṭialmi a si tikah Greek nih hin zeitindah an rak hman timi a bia kha zoh lo awk a ṭha lo, kaltak awk a ṭha lomi a si caah mah te kha hmasa bik ah kan vun zoh ta hmanh lai. Hmasa bik ah Deacon timi hi Laimi kanmah Lai holh ahcun Khrihfa upa kan hei ti top ko i asinatein Bible ningin cun anmah Greek nih an ṭialnak ah cun phun thum in ṭial. Phun thum in an langhter Khrihfa upa timi kha deacon timi kha a hmasa bik an langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun diakonos ti a si i Mirang in cun servant an ti. A pahnihnak cu diakoniu ti si i cucu serve a ti si. A pathumnak cu diakonia an ti servit ti a si. Mah khakha a dihlak in Khrihfa upa timi bia chungah a ummi an si. A pathum khan an hman ning aa dang na tein an va hman duh bikmi an point cu deacon kha si ko. Cucaah cun pakhat tete in an hmannak kha Bible chungah kan vun zoh hmanh lai. Kha a si ahcun hmasa bik ah diakonos timi servant sal Lai holh in kan chim si ahcun rian fialmi sal hei ko si servant kha ma cucu ka dah Bible chungah Khrih deacon timi servant tiah a rak langhnak cu kan vun zoh hmanh lai kha. Johan a ngan hme panga, Johan a ngan pahnih a hme panga, Jesuh sin um pawl cu kha kha amah Greek a holh te khan cun diakonos ti si. Jesuh Khrih nih Paul a timi kha diakonos a ti servant kha si. Nge u tiah a ti hna. Na khua nupi ṭhit puai ah khan Jesuh Khrih a nu nih khan sinum pawl kha nupi ṭhit tik i cabuai ṭhu pawl, rawl petu pawl, mitsurzu petu pawl hna kha servant pawl kha Jesuh Khrih a nu nih khan a timi hna cu kha anmah nih tuah an in timi hna paoh kha rak tuah te u tiah a ti hna. Mah kha a cah takmi hna sabuai ṭhu pawl, nupi ṭhit puai i an mitsur zu le an rawl te hna pawl cabuai a zohkhenhtu pawl kha sal pawl servant pawl kha hika hin. diakonos tiah an ti i cucu deacon timi he aa pehtlaimi word Greek nih an hmanmi a si. Kha pakhatnak. A pahnihnak ah cun a hme pakuanak ah khan si. A hme pakuanak ah hon ngan pahnih hme pakua misur zu ah aa cangmi a cangmi ti cu a rak teh. Hi mitsur zu hi khuazei in dah a chuah ti kha an hngal lo a ti. Kun bracket chungah a vun chimmi cu ti a thantu sinum nih khan cun an hngalh. Ti thantu sinum timi kha diakonos timi servant cu si. Ca cun hika hin Khrihfa upa deacon kan timi hi a atu i ka vun rel um hna, cabuai ṭhu hna, mi a saf mi ca i rian a ṭuantu pawl hna kha Bible nih hin deacon tiah a timi a si. Cucaah cun Khrihfabu hi a pakhatnak kan vun chim diakonos timi a sullam kan vun chim a si ahcun deacon timi hi dang ca i rawl a petu an herh a baumi vialte a zohkhenhtu chambau lo tein midang ca i sabuai ṭhu bantukin rian a ṭuan piaktu an si ti kha Greek biafang a pakhatnak nih deacon timi a langhtermi a si. A pahnihnak kan vun kal ṭhan lai. Cucaah cun sal Katlen kan chim si ahcun diakonos timi cu servant sal tinak a si i Paul nih Roma ngan pakhat a hme pakhat ahcun Jesuh sal hi keimah ka si keimah hi Jesuh Khrih a salpa ka si a timi khi deacon timi he aa khatmi si. Cu lawng hmanh si loin Jeim nih khan kei cu Bawipa i a sal ka si tiah Jeim a ngan pakhat a hme pakhat i a ṭialmi khi servant a si. Deacon timi he aa khatmi a si. Cucaah cun a pakhatnak ah deacon timi cu sal midang ca i rian ṭuan piaktu an si ti kha langhter ka duhmi a si. Pahnihnak, pahnihnak cu diakoniu ti a si, serve ti a si. Verb in a kal cangmi si, a tuahtu an tuah tinak kha si. Luke a ngan pali a hme 39 nak kha kan vun zoh hmanh lai. Luke a ngan pali a hme 39 Jesuh cu a va kal i a ihkhun pawngah khan a dir i a zawtnak cu a sik. A taklinh nih cun a thlah i chikkhatte a tho i a bultawl hna. Bultawl timi kha diakoniu a si i mirang in cun serve a si. Cucaah cun bultawl hika hin a vun langhtermi cu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih nih khan Peter a nupi a nu kha a zawt a tak a linh tuk caah khan a va kal i a zawtnak cu a sik a ti. A zawtnak cu a sik i a vun dam tikah khan aa lawm tuk i Jesuh Khrih thawngin damnak ka hmuh ti kha a nunnak ah khan lunglawmhnak in a khah caah a tho i Jesuh Khrih le a hawile pawl kha a bultawl hna ee. A dam caah cu a damnak nih cun lawmhnak a pek i aw hi tluk in damnak a ka petu a si caah ti Jesuh Khrih kha a bultawlmi a si. Cucu deacon i a pahnihnak i a chim duhmi a si. Cun hika hin Johan a ngan 12 a hme pahnihnak zongah khan zeidah um ti si ahcun cuka ah cun zanriah an serpiak i Martha nih khan a bultawl hna. Kha bultawl zong kha zeidah si diakoniu timi serve a si. A bultawl hna i Lazaruh cu Jesuh he a ṭhumi sawmmi hawi dang sinah khan a ṭhu. Lazarus kha a thih hnuah nili a rauh hnuah Jesuh Khrih kha a ra i thihnak in a thawhter tikah khan an i lawm tuk i cu rilmal vawlei cung ah thil a cang bal lomi a thi cangmi hna thawhter cu an i lawmh tuk caah rawl danghnak puai an tuah i cu ahcun Martha nih a bultawl hna. Khrihfa upa rian kan timi cu pahnihnak ah hin diakoniu serve a si. Zeicaah Bawipa Jesuh Khrih kan Bawipa Jesuh Khrih nih a sual i a thi dingmi kha khamhnak a kan serpiak i a kan tuahpiak i nunnak ah zungzal nunnak a kan pek caah cu lunglawmhnak in a chuak i Bawipa ca i rianṭuanmi a si. Cucu pahnihnak hi Khrihfa upa timi deacon i a bia an hmannak a si i damnak a kan pek caah cu damnak a kan pek a kan petu pa ca i rianṭuan kha deacon timi nih pahnihnak a langhtermi a si. A pathumnak cu zeidah si ti si ahcun diakonia a si, service a si. Diakonia kha Korin kuat hnihnak a ngan pariat a hme pathum in pali chungah zeitindah um ti si ahcun diakonia timi word bia a vun um ve. An pek khawh chungin an pek ti kha langhter kan duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh a si. Palinak ah Pathian nih Judea ram i a ummi hna bawmh awkah khan anmah lungtho tein tinvo ka phaw ve u tiah an kan nawl. Pathian mi, Judea mi, Judea ram i a ummi hna kha ho nih dah an bawmh hna ti si ahcun Macedonia Khrihfa mi hna nih khan Khrihfabu mi hna nih khan hika i Judea ram i a ummi hna kha an bawmh hna, sport an tuah hna. Zeidah si? Service bawmhnak an tuah hna. Cucaah cun Khrihfa upa deacon timi award a pathumnak cu midang va bawmh, midang harnak ah khan heh cu tiah taksa rian a si zongah zei bantuk a si zongah khan a ta tahchunhnak ah Khrihfabu chung i bawmh a herhmi tete kan va bawmhmi hna kha makha kha Khrihfa upa timi award a bia diakonia timi nih a langhtermi si. Cu pathum cu deacon Khrihfa upa tiah kan timi bia nih a langhter duh ma si ti kha hmasa bik ah langhter ka duhmi si. A si ahcun pahnihnak ka vun kal lai. Pahnihnak ahcun a si ahcun Khrihfabu hi Bible chungah hin zei zawn khi dah an rian a si ti pawl kan vun zoh ta lai. Tawi tein kan vun zoh lai kha. Khrihfa upa an rian Bible chungah kan hmuh a hmasa biknak cu zeidah a si khoikan dah si ti si ahcun lamkaltu a ngan paruk a hme pakhat in aa thawkmi si. Lamkaltu a ngan paruk khan Khrihfa upa timi rian kha a vun i thawkmi si. Lamkaltu pahnihnak ah khan Thiang Thlarau kha an co tikah thawngṭha chim bal lomi Peter nih khan thawngṭha a vun chim ciammam i minung thong thum hrawng kha an lung an i thleng. Zumtu ah ni cang. Lamkaltu pathum a vun phak tikah khan Peter le Johan nih khan Judah mi pawl an biakinn an va kal i a chuahka tein a kal kho lomi kebai pa kha an vun thawhter i cutikah biakinn chungah thawngṭha an chim. Lamkaltu pali a vun phak tikah khan Peter le Johan nih khan cu biakinn te thawngṭha an vun chimnak thawng khan minung thong nga reng lo nih Bawipa dawtnak an hngal i an lung an i thleng a ti. Cutikah cun zumtu mi hna kha an vun tam thluahmah, an vun karh thluahmah tikah lamkaltu paruk a vun phak ahcun lamkaltu paruk chungah zeitindah um ti si ahcun minung kha an hung tam ngaingai cang a ti zumtu pawl kha. Cutikah cun Karik holh a hmangmi Judah mi le Judah holh a hmangmi Judah mi hna kha i theihthiam lonak, i hmuhthiam lonak a chuak cang te. Zumtu hi hlan lio zumtu mi zong hi atu bantuk ṭhiamṭhiam an si ve cu. Zumtu hi kan vun tam deuhdeuh tikah khan a zei le zei dik a chunglei ah khan Satan rianṭuannak hi a um peng i thawngṭha karh lonak dingah hin Khrihfabu chungah hin i hmuh thiam lonak buaibainak maw hnahnawhnak a chuak peng. Hlan lio Khrihfabu zong ah cucu a si i cu a vun chuakmi cu zeidah a si ti si ahcun Greek holh a hmangmi Judah mi hna nih khan kannih kan nuhmei pawl cu nifate bawmhnak nan kan pekmi chungah hin nan hrelh pah lengmang hna ee an ti hna. An lung a si ti lo. Annih kha cu zumtu hna hlan lio cu anmah te an um, an ngeihmi an i hrawm, hmunkhat an ei, hmunkhat an um tikah khan cu an i phawtzamhmi an ti, an rawl, an phaisa an i phawtmi kha kannih cu kan nuhmei pawl cu upa pawl nih nan hrelh lengmang hna tiah an an cinat ti lo. Cucaah cun lamkaltu hna pawl nih khan an dihlak in lamkaltu khan auh hna i kha a si ahcun an ti. Kanmah nih hin kan thawngṭha chimmi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha chimmi kaltak riangmang in mak riangmang in kha bantuk nuhmei sin i vei thil va phawt kha cu a si kho lai lo. Cucaah cun minung paruk sorry Ah, kan ka vun rel hmanh lai. Kannih nih cun Pathian bia chim kha dai thlahdorh riangmang in tangka i phawtnak kong lawng kha kan tuah ahcun a hmaan hnga lo. Cucaah nan lakah Thiang Thlarau le fimnak in a khatmi nan hngalhmi pasarih in i thim hna u law cu hna nih thil tawlreltu ah khan chia hna u. Cucu Khrihfa upa thawknak si. Annih kha kanmah i pumpak i va phawt len kha a si awk si lo. Cucaah cun Thiang Thlarau in le fimnak in a khatmi minung pasarih in nan hngalhmi kha la hna u law cucu anmah zohkhenhtu a chia hna u a ti. Cucu deacon timi pawl cu an si. Deacon timi pawl cun si kha a si ahcun deacon cu cu zeidah si ti si ahcun deacon cu hruaitu an si lo i bawmtu an si. A pakhatnak deacon hi Khrihfabu chungah hin hruaitu an si lo i bawmtu rian fialmi atu nai ka chimmi sal an ti hna cun zeidah si rih mi zohkhenhtu mi bawmtu ti bantuk kha deacon Bible i a chim ning a si. Cucaah cun atu zong kha kha minung hei pawl ṭha tein thil a phawtu dingah khan minung pasarih an thimmi hna kha a huat a bia cu deacon khan si. Cucaah deacon hi pakhatnak ah hruaitu si loin bawmtu an si. A pahnihnak ah deacon timi an vun thim hna tikah hin a peng e, a tlang e, a khua e an ti lo. An thim hna tikah Thiang Thlarau le fimnak in a khatmi nan hngalhmi ti si, nan ruahmi ti si lo. Cucaah Khrihfa upa hi rian sawsawh a si lo. Annih khuan tam ai pat ti me tampi thlak i Khrihfa upa hna i thlak makha pawl khan nai ngai hi si cu. Biaknak chungah Bible i a kan chimh ning ah hin Khrihfa upa cu hruaitu bawmtu an si caah cu bawmtu an si ko bu ah khan Thiang Thlarau i hruaimi fimnak timi cu Pathian bia a duhmi kha pawl kha an thim hna ti. Cu hmanh ah cun an hngalhmi hna ti si. An ruahmi hna ti si lo, an hngalh bakmi hna kha an thim hna ee a ti. Cucaah cun Khrihfa upa qualification a pakhatnak i Bible nih a chimmi cu zeidah a si? A peng le tlang si lo, a khua si lo, ka mirum pawl deuh, a cathiam pawl deuh a ti lo. Bible nih a timi cu, Bible nih a hauhmi cu, Bible chungah record an ṭialmi cu zeidah si ti si ahcun Thiang Thlarau a piangtharmi ti ko sih. Atu chan holh kan chim si ahcun Pathian dawtnak ṭha tein a thei cangmi a piangthar bakmi kha a si lai ti. A pahnihnak ah zeidah si? Pathian bia a duhmi a si lai. Pathian bia caah caan a pemi si lai ti hi Khrihfa upa a pakhatnak i Bible i a kan chimh ning a si. Cucaah cun Khrihfa upa hi a sawsawh rian a si lo. Hiti kan ti tikah sal rian e, cucu mi bawmtu ah kan ti ko na tein vawlei rian si loin Pathian a thiangmi Pathian i rian, Pathian i sal a si caah i nautat rian si loin rian sunglawi, rian thianglim, rian ṭha a si ti Bible nih a kan langhter duhmi a si. Cucaah cun Khrihfa upa hi hlan tampi caan tampi ahcun Malaysia hoi hna kan um lio, fellowship hoi hna kan um lio le bang ahcun a khua bak khan khua pakhat cio khan duh a duh lo a chuahpiu ti si cu aw. Cucu kan duhmi paoh kha a vei aa manhmi paoh kha kan chuahpi na zu a din ko zong a beer a tong ko khoika hmun a kal zong ah khan kan khel lo i chuahpi a si i chairman team hrim ahcun kan buai peng cu. He nainganzi kan tuah kanmah khua chuak seh ti hi duh cio si chairman kha a phunphun in nainganzi kan lai i mah kha kha cu Trump te hna Biden te hna rian si cu. Khrihfabu chung a tuah dingmi si lo. Si lo maw? Kannih cu ram ca kan ṭuan lo i Pathian ca kan ṭuan si lo mei? Pathian ca a si ahcun a piangtharmi zeidah si Pathian bia duh bakmi kha khua pakhat ah panga zong an si kho ko, pahnih zong an si ko, khua pakhat um lo zong a si kho ko si lo maw? Cucaah cun Khrihfa upa a rian Bible nih a kan cawnpiak ning hi kan zulh a si ahcun cu nih cun damnak a kan pek lai. Kha cun pahnihnak ah a donghnak ah vun chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Khrihfabu ah hin Pathian bia in a kan cawmkengtu a kan hruaitu cu elder an si kan hnulei i kan hnulei kan chim bantuk khan a kan hruaitu ding hi Khrihfabu i a kan hruaitu ding cu pastor te an si fawinak kan chim si ahcun asinain kha pastor kha a rianṭuannak dingah a tlamtlinnak dingah a bawm biktu ding hi Khrihfa upa an si. Cucaah Khrihfa upa le pastor hi nu le va bantukin ṭhen awk a ṭha lomi hmunkhat ah Khrihfabu rian ah aa bawm i rian a ṭuan ding an si ti hi Bible nih fiang tein a kan chimhmi si. Zeicahtiah atu i lamkaltu hna zong kha kha minung an thimmi hna kha kanmah nih hin Pathian bia i chim i kaltak riangmang in kha bantuk rian ah khan kan tuah awk a si lo cucaah tiah an thim hna i hmun khat an ṭuanṭi ko cu. Cucaah cun kan rianṭuanmi office tu kha aa dang kan ṭuanmi rian hi pakhat a si ti hi Bible nih khan a vun kan cawnpiak ṭhanmi a si. I a donghnak a vun chim ka duhmi cu kannih Laimi Khrihfabu ah cun Ruat hmanh u, okay, chikkhat ten nan pawngkam kha vun dap kan pawngkam vun dap u law. Pastor hlan ah hin Khrihfa upa hna hi kan um hmasa cu. Mah kha local chat a sining si lo. Hruaitu um hmasat loin bawmtu hi um hmasat phung a si lo. Hi kan nih cu bawmtu hna hi kan vun um hmasa i cu hnu ah hruaitu kha kan kawl cu. Cheukhat cu hruaitu um loin bawmtu lawng in an kal ko. Cucu he zeidah he aa zei he dah aa khah ti cun kan rian kha khe aa kalhmi a lo cang i bawmtu tu kha hruaitu hmunhma ah um kan hmang cu. Cucaah cun zei he dah aa khah ti cun tu tukhal tu nih tu khal loin a khalhmi tu tu nih a khaltu pa khalh bantuk si cu. Rian kan kan rian kha maw silole mizaw pa kha doctor nih si va thlopbul ding kha sikong voi khat hmanh a cawng bal lomi pa nih khan mizaw va zoh bantuk si cu. Cucaah cun deacon timi le elder timi kan rian kha theihthiam le thleidan le kanmah le kan office kanmah le kan rian te ṭuan hi a biapi taktak mi a si. A donghnak te Bible pakhat ka vun rel lai i ka vun donghter lai. Okay, pakhat ten ka vun rel lai i zeidah si ti siah cun Roma ngan 22 sorry Roma Roma ngan 12 a hme paruk in pasarih. Cucaah laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio ah hmang hna u sih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chim thiamnak a si ahcun zumhnak kan ngeihmi ning khan kan hman awk a si. Midang ca rianṭuan kha a si ahcun mah kha Khrihfa upa kha thlarau laksawng pakhat a si ve ti hi Bible nih a chimmi si. Midang ca rianṭuan kha a si ahcun cuti cun kan ṭuan awk a si. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Khrihfa upa deacon timi hi thlarau laksawng chungah pakhat aa tel vemi a si. Midang a bawmchantu, a zohkhenhtu sal bantukin midang caah rian tampi ṭuan dingah Bawipa nih laksawng pekmi kan si ve ti hi donghnak a langhter ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.